Coba yang tengah itu kayak basah tadi yang tengah. Geserkan ke samping. Yang tengah itu nyangkut itu. Dia basah tadi. Iya, nah, air. Air itu. Jatuh semua. Kalau naik. Kalau ball feeder nggak peduli dia, mau naik seapa aja naik dia. Dia kemiringannya nih pas kali orangnya. Kemiringan rel ini. Dia kecil Itu bunyi itu singkirin itu. Ya. Dia jadi bunyi mejanya. Ini warna kecil kali ya. Ini mana yang terbalik dia langsung jatuh ya. Posisi lah, yang posisinya nggak sesuai dia jatuh dia. Kayak kuaci lah.